Te kardom kadokave Karbi Anglong arat aphan. Lasi nelitum pini pherangke amei kephan nangkok pi apot ma labangso alam aputhak nelitum mane chepaklang mate pachini ingtung. Lasi lalo ahoklo nelitum Hambong Inghi arong nelitum ningkan 100 labangso rong kachokim kechok labangso karchoji pu. Laso aphrang nelitum pherangke along kapangdak abangke Thangthang 10 pen 11 pusi pangdakdetlo. Lasi non abangke nelitum kopi apotsi labangso pherangke kephathu nangkok ma, lasi lalo laso along keklem kedam along asap-o kepleng damde, kele damde dochet ajok nelitum labangso arni abang asap-o angko kelarthuji lapusonsi pini pherangke kephalo. Lasi laso aphrang tarik 10 pen 11 Thangthang achiklo lapusi pangdakdetlo. Lasi non abangke nelitum ahin pen katikuk asap dochet ajok nelitum abang achiklo abangke la Thangthang amatsi do-ikpo. Lasi arni abangke 17 pen 18 labangso arnisi nelitum ladak Hambong Inghi arong ningkan 101 kechok karchoji arni abangke nelitum biponthupo pusi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum diya chohang pen pini kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom. Halabangso arni Thangthang achiklo 17 pen 18 labangso arni kadokave Karbi Anglong arat do-an atum sitame labangso karcho along vang pen kadokave ta alir acham, alir alon nangpidunpo pusi ning chethe pen kadokave aphan sitame nelitum media athengno choningri-iklo, kardom.